Kedua nang jitong no ka chuhang ben ka chopha pon jitong po ka pransia kiro pa jolo la ben niltum central committee kadowi pachin la lo na jitong nung kumama si jasime pet pia posi piniltum la bangso apherang ke mai ki phanang ko ke eletum ke damtang surina inko ra ke thomaningkan aningkan dos tarik arkoya ciklo 2023 hala so ke damtang ningkan hot nasi inut Sri Mongol akulat ahimpu asopo nisanjen poso ahok hepen iltum karbi lochali asong kiese aphan nong numate ahok hepen apa bot namtap alangli kies nangi pipen ajok nilitum aphan pinan halaso hot karbi ang long arak sitame chinilo halaso nilitum aphan kies nang pipen nilitum aphan kies nang pidet ben aron ateng ben nilitum aphan ang sai lo nasi akia number bangke la lo PRC case number bang PRC 146 2023 di PS case number 05 2023 la ben under section bangke 342 323 386 506 34 IPC lasi laso puthak nilitum karbilo chale asong aphan awak hepen hani trap puna to koitap alnglitum kese phanlang plot kese phan chini lor pen labang sonil tum choklem long le akam alanglitum otlang no pulitum phan bidi ekilang no bo choklem nai koya joine kes nai pike niltum karbilo chali asong menke mentunda niltum sicha kone athema niltum phan arona teng alanglitum kes dang pidam de pen niltum phan niltum dipukor long nang sai lo la so nang kang sai ateng ben sinitum bining surina angkora plianingkan la so ciklo agos 8 tarika bangken niltum phan arona teng bang kurlong nai si nang sai si nilitum phan jasmine bangke nang piglo la so jasmine nai pialong bangke nilitum si ahok he nilitum choklem long nilitum ki chok che kawe podasi hala so ani bangke nilitum kes bangke hai galo la so bang nilitum jasmine pet labang so kopia posi ahok he pen kiese phanang lang pot ben sila so na kes nai pima inut alang nilitum kumala la Sri Mongol daga kula chubi chodoso kiese phanang lang plot si nilitum phan kes nang pi sin litum phan nilitum ki kap nang ahok he pen litum phan family arrangement nang ki pi nilitum phan kwalo nilitum ka chipat tunang la solong litum kwalo ni jilo philo hem family phan ka pasik sakdam hol hais tami pinan dolo la so putha kalong nilitum alang li phan ke la so namunit kese phan lang plot abang phuke da karbiang long abang ke padolong ang ni pusin nilitum kese pen pudang tangtung la penalang li ken non de la son ka chiplang achu mulom tani litum ta mekhini bene theyong le tame innu pen ajulong bazar molom kumane apiso ophan message ben ke text tap tho message ben pipine ka chor jutap tho message ben ka cholota ki putap lahai also lam ki kumane apiso ophan ki lotap lahai ben ta alang li inut nisanjen poso ke hola suhut agutuna ta niltum innu pen ajulong kale bazar molom abang pi dokana aba akula tum sinang thalo areng sota dolo lasila sona muni da phan da kar biang long akitera kera phan bipon belo pute ko sono lake kumane ki bang je lang alang litum ke poisa tangka dokok alang litum ke poisa maha alang tu inu da business akrol kuti dokok thai stame la son ki matha pen ilitum kar bi pia phan tai litum ang je ra phan chulang la son choklem de la pulota lang tong jima lasi nili tuma bang ke alang li phan ki puja bangke kar biang lo ngasona kitel nisan hiti ningje kangtung bang lalo December tarik cap 2023 nilitum phan FIR nang kipi nisan jen pu Sri Mongol akulat ahem pu hala suhut nilitum ko ani kisung ke boy ke phonai an nilitum pholablo laso phi nilitum ko ani kisung nilitum phan alang tum pulis nang ke toy nilitum letrin lok nilitum mekejang nang ko ne ciklo ancholong le sese nilitum exam toklong le sese nilitum hem alang tum pulis nang ke toy kether ke hap nilitum phan ko ani nilitum exam toklong le sese la pen ke nilitum phan hak le theklong da alang tum ke nang ablam ji po anan nilitum terrorist kali kopi ne militancy organization nilitum bachara bawe nilitum mangai karbilo charlia song 1959 karbi lochar le sang mahang thek pen ko ani che song bong wang bom lo la pen dak nilitum
kedo an leaders tum tami ani sivet phan tami nil tum karbe khai phasil tum chesong pilo nil tum ke chokche ave potsi pini arni ke law and order matela judiciary Indian democracy ateng polotela judiciary pen angsonge aviloma ponili matadam lasi bang judiciary ateng dak court ateng pensi nil tum phan judgment nang pilo halaso nil tum phan nang pakoi ta penanga namuni tum dak aninje dolo nil tum ko mane nisanjen long si koro risi tangka demandet nani nil tum lak poke bandet bohai nil tum phan nang karbok tab do sita labangke ahok pai dalam kali halaso pendan nil tum press meet tai ni ne nil tum ingsamjen pensi nil tum law and order aron ateng pensi nil tum kedam nil tum ningkan isi raci tim nil tum case tami tum cedan lo aron ateng si nil tum dam laso ateng si bang judiciary tum nil tum phan innocent lo nil tum phan kelong nil tum not guilty alang tum bang isi conspiracy claim lo nil tum phan thang ba be false allegation nang pabon tap nil tum chichini ni alam nil tum phan hani trapping ko nang pabon tap poisa demand nil tum phan kether ke hab du pusi nil tum phan aron re pe nil tum phan alang tum case nang kipi kita Agos 8 arni 2024 bang judiciary pe nil tum judgment nang pilo judgment copy ta lahen lo la bang nil tum certified copy lo la court pen nang kipi laso ateng ke nil tum phan innocent nil tum not dage not guilty lasi dak bangke nil tum le kerem kali alang tum case nang pilo nil tum pha sita aron ateng nil tum claim lo alang tum si case kerem lo case kerem pen lasi non bangke nil tum council ke hai CM Dr. Tuliram Rohang phan tai nil tum memorandum tami nil tum PG memorandum nil tum pipo trading license tami alang tum ing thandang po lapen alang tum da karbiang long 6 schedule area long le aron re pen kenam do da kadu be karbiang long ra chichini la highway tami alang tum han long le patta tami cancel lap napo la pen ke non nili tum ka chisik do nil tum han aron re pen case nang pa bon tapon nil tum da chichak che lasi defamation case tami non ke wang jerni nil tum tipo